estoy filmando, Popoy. Para un paracaídas. ¿De dónde va a caer? ¿Dónde va a Aquí. caer? Con la bandera de México, Se había subido. Círculo, círculo. De allá arriba, de allá de la chorrera no se ve. Se va a subir, hermano. Que aquí casi no se ve. Ah, sí, ahí está. Es una luna. Una luna. Se ve bien padre aquí en la pantalla. Sigue dando vueltas.